Atu Laimi nih i D party, Satan party, hei ti bantuk mah cucun Al party, mei thlarau party ti ma va si hnga, Satan si Pathian party ti ma si hnga, khi bantuk i kan ṭhen ning dan te khi a background te tlawmpal te van langhter ta hmasat ka duh. Mah hihi zei bantuk Khrihfa pawl nih dah an i tlaih ti si ahcun fundamentalist timi fundamental pawl zumhnak a si. Fundamental pawl i an tlaihdan bak a si ti ta kha van langhter ta hmasat ka duh. A ruang zei si ti si ahcun fundamental i an zumhnak te kha tlawmpal te ka van chim lai i 1920 ah hin Curtis Lilo timi pa nih hin fundamentalism timi biafang hi a rak hman. I amah nih hin hi a rak hman lio caan ah hin zeidah a rak hman hnawhchan ti si ahcun Khrihfa pawl nih an sunghmi hmunhma pawl kha lak ṭhan dingah ready kan si cang timi message pek duh ah fundamentalism timi biafang hi a rak hman. Curtis Lilo timi pa nih hin i hi religious fundamentalism timi nih hin zeidah focus a tuah bik ti si ahcun midang pawn chuah le mah cun ṭhen D R hei ti bantuk ṭhen kha midang va pawn chuah mah cun ṭhen mah cucun midang kha intolerance ti a ngaih ngaih thiam khawh lo mah cucun a dang timi paohpaoh kha discriminate thleidan timi khi religious fundamentalism nih focus a tuahmi si. Midang pawnchuah, midang thleidan, midang kha ngaihthiam khawh lo intolerance mah te kha annih nih hin an rak aupi ngaingaimi a rak si. Cucaah cun fundamentalism pawl nih biatak tein fundamentalist pawl nih an chimmi cu vai a fawinak in cun midang paohpaoh timi others timi kha zeitindah an hmu ti si ahcun a niam deuh anmah i an ral mah cucun zumhnak lei i a niam deuhmi misual ti bantuk khan annih an hmuh dan a si. Anmah he aa dangmi paohpaoh kha negative in hmuh an hmang. Anmah he aa dangmi paohpaoh kha negative in hmuh an hmang i cucaah cun biaknak lei ca biatak te a ṭialtu pawl nih hin an timi cu fundamentalism hi an ti. A system of negative thought an ti. System of negative thought timi cu a chia lei kap i negative lei in thil hmuhnak khuaruahnak bak si tiah an ti. Cucaah cun tuni ah hin tlawmpal te van langhter ka duhmi cu hi fundamentalism nih biatak te i an annih nih an kalpi dan ahcun insider and outsider a chung a leng kanmah anmah kha bantuk khan annih cu thleidannak ri kha zei kan ti lai a chim ngaimi an si. Cucaah cun atu hi Laimi Khrihfa hi vai a tam deuh kha bantuk hi ka zohnak ah hin fundamentalist fundamental pawl i zumhnak a zummi kan tam. Cu tikah cun party pakhat kan hmuh tikah khan kanmah bantukin a ruat lomi paohpaoh kha negative in a hmumi, Satan bantukin a hmumi, kanmah bantukin a ruatmi paohpaoh kha a chung insider, a chung minung in a hmumi kan sinak te kha langhter ka duhmi cu a si. Cu si caah cun atutan zongah khan D party, Satan party, R party, Pathian party ti bantuk i ṭhennak kan neihmi hi religious fundamentalism, fundamentalist pawl nih an khuaruah dan hrimhrim ah khati khan a rak um ti te kha von langhter ta ka duhmi a si. Cu nih cun atu i Laimi Khrihfa pawl kan sining kha tampi vai a fianter lai tiah ka zumh i cu vial cun von chim rih ning la ti. Siseh, cuka zawn te ahcun van peh law awk ṭha lai maw? A cheukhat nih khan cun liberal pawl kha van sawi kha a si ve tikah khan liberal pawl sining te teh tlawmpal te na van langhter khawh mi um ve lai maw? Um ko. Kap hnih te khan van kan tuahpiak la. Liberal pawl kan ti tikah hin liberal vei khin humanist khi humanist tiang a va hmumi liberal pawl zong khi an um ve mu. Atu liberal pawl i vai a tlangpi in an hmuh dan ahcun anmah he aa lo lomi minung pawl zong kha negative in annih cu an hmu lo. Mu negative in an hmu lo. Oh, annih an hmuh ning matin si ve ti kha si ko. Cucaah cun annih an hmuh ning matin si ve ca tiah anmah an hmuh ning cohlan piak ve kha si ko. Aw, annih cu hitin an hmuh, kannih cu hitin kan hmuh. Sihmanhsehlaw insider, outsider in annih cu an hmu lo. An hmuhning aa dang, an ruahning aa dang, an zumhning aa dang ve ti kha annih nih an hmuh dan cu si ko i an extreme tuk lo ka kha zawn ah khan mu. Extreme pi khin kha kanmah he kan i dan caah annih cu ma cu bak cu an si ti khin extremist in a kalmi an kal lo. Annih nih an hmuh dan cu an hmuhning aa dang, an ruahning aa dang, annih an tuak ning pei aa dang hi timi dannak kha zei kan ti lai recognize an tuah. An i dannak kha recognize an tuah i insider outsider bantuk khan si loin aw an hmuhning aa dang kan hmuhning aa dang timi kha annih nih i a tam deuh an hmuh dan cu a si ve. Cucu cu vai khan nih khan van langhter ka duhmi cu hiti an vai atu zong ah khin si ko khi khi liberal tiah an hei ti lengmang mi hna le conservative tiah an ti lengmang mi hna D party le atu i R party timi zong khin D party pawl khi nan hmuh kan hmuh pah lengmang hna lai mi cu midang kha recognize an tuah peng hna lai. Aw annih hmuh ning cu hitin si, hitin si, hitin si timi inclusive zapi tein timi kha he biatak tein an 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 vei lai. Sihmanhsehlaw a cheu nih cun khuachia bak an si, a hmaan lomi bak an si timi a hmuhmi religious fundamentalism bantuk i a hmumi kha kan um ve lai. Mah kha kha bak khan vai a fiang ngai ko lai tiah ka ruah. Atu i kan context um ning dan hi mu. Laimi kan context nih khan khakha cu tampi a fiang ngai ko lai tiah ka ruah i vai a poi ngaimi cu the CTC ahcun a little knowledge is dangerous an ti. Theihngalhnak tlawmte hi ṭihnung tuk si i a little theological knowledge is dangerous ti zong si ve. Theological knowledge tlawm tuk hi ṭih rak nung ve mi hi. An pahnih tein ṭihnung veve mi an si. Cucaah caan tampi ahcun khi kan theih lo tuk ah khan khi ṭhalo tuk in thil kan hmuh caan cu a um ve hrimhrim mi hi. Mi hi zeitin in dah tampi educate i tuah kan hau tiah ka ruah. Tampi chim hau rua tiah ka ruah. Tampi fianter hau rua tiah ka ruah i siseh sau tuk caan ka lak sual lai ka lawm.